Retour jeudi 27 juin 2024 du gouverneur de province Jean-Paul Mboueba Kapo en Mbujimayi. Il revient de Kinshasa accompagné de Dr Augustin Kayembe, vice-gouverneur, où il a été répondre à l'invitation du vice-premier ministre et ministre de l'Intérieur pour être notifié. Jean-Paul Mboueba Kapo a été accueilli à l'aéroport de Mbujimayi par toutes les couches de la population. Au cours de son meeting, tenu sur le boulevard Laurent Désiré Kabila, le gouverneur du Kasaï oriental a appelé tous à l'unité. Il a invité les Bena Kapuya, Bena Mwembia et Bena Shimba à l'amour et à la paix. Jean-Paul Mboueba Kapo a promis de rendre compte de toutes ses actions au peuple par respect au principe de redevabilité. Tudi tuela Nzambi wa mu diulu, Nzambi udi mumanye meba ne bikondo, Nzambi uvua musue ne dituku bu edi tuikale tshitudi etshi bua kuakula kumpala kua bantu bena Solomo. Ke bualu kayi ndi ngamba ne bujitu bunudi bampesha, mumue ne nudi bangenza muhika wenu. Ndi muhika ne ndi kokonu bua kusadila ditunga ne ba muena ntanda. Kadi mudimu ntshiakuwenza nkayanyi to. Badi bampesha mudimu nenu ne bampesha mushindu wa kulombola, wa kukokesha bintu bionso nenu ba muena ntanda. Ndi mumanye bavua bandonda musangu mushale, ngakabambila kutela mufu mukuabu uvua anu wamba, nansha muvua mutulombola bibi, uvua wamba ne, le président fondateur n'est pas un magicien. Seul il ne peut rien, mais avec l'appui de tout son peuple, il peut tout. Mema kuamba ne Jean-Paul Mboueba Kapo, élu gouverneur du Kasaï oriental. Seul il ne peut rien, mais avec l'appui de tout le peuple kassaïen, il peut tout. Ke bualu kayi tudi tuamba ne Kasai kavua batushile kudi bakalonji mulopwe, Kasai kavua batushile kudi baodia David, nansha mudi kashala katshitshi kanungu, tudi ne bukenji bua kukenza kashala Kasai kanena ne nenu. Tudi ne bukenji bua kunuhesha mulubu wa mudimu tudi tuenza ku misangu ne ku misangu, bualu nenu ke bena bukalenga. Mumwani bua tetu kuenza bukalenga bikengela tuikale ne dinanga dia kunangana tetu bana ba muena Kasai. Tuinyika ditalala dina tuamba ditalala dikala muaba wonso, sécurité bualu bua muntu ne muntu. Katuina basua kumvua mitoyito. Bana betu bumvua ni mwana wa muena Kasai nyauru kadi ushebeyangana kabitu bwanji kwenzeka mwetu emu to. Bamwena ntanda ditunga edi ndietu. Katuyi bajukila kulu kakwino wavu kutwenzela to. Lekelai malu adikokangana. Lelo du gouverneur, nouveau président fédéral Makelele. Lelo du gouverneur de province, du gouverneur wa baba bangela tukanda ni bafuki bangela tukanda. Du gouverneur wa beno IDPS ni beno bisumbu byonso bili bisombu mu ditunga. Ni muji munji nawo. Uju ulomba ni twikala twenda hamwa. Hanyi ngamba bwani twasa musoku vita mutetu nga yetu kimimpa to. Nanga nanga bana betu babena kahuya, babena mwembya, bena shimba. Eh! Nwanji bubatu bariki beba manyanga na bana betu. Tetu katufuni bilele bya kwela mashihashi ya bana betu to. Biri bitukemesha bwa lelo bantu bakari basomba basayangana bivuka bibilela bya mwana wa muluba to. Njingamba ni bwaye musangu. Bwaye musangu. Tusombayi wa tatu wa mamu bua kumona mushindu wa kujikija ndululu. Jean-Paul Mbwebwa Kapo a été élu gouverneur du Kasaï oriental le 29 avril 2024.